Praise and worship a kan hruaitu kan nau le sana seh ringawn lei in a kan tumpiaktu kan nau le set thengmi pawl pumhruaimi nan dihlak cungah kan i lawm i zanli nak tiang te te nihin ni tiang te zan fatin te Pathian bia ngaih ah a rami zumtu nan dihlak cungah hmaizah upatnak kan in pek hna timi kha a hmasa bik ah vun chim ka vun duh. Kan kiu kan ukiu zong a thiam chin lengmang i te la vun sak lengmang mi kha mu kiu kan timi kha a cheu zon thei ri lo te tangkun cho timi kha cho timi kha kan pastor pa nih min a sak makha tangkun kiu ate kiu timi kha mu makha cho timi kha ka ji ya ye yi cha nga ta cho timi kha kiu ate tuni kha Kachin biakinn ah khin refugee pawl tampi ngakchia pawl sinah thawngṭha bia kan va chim, hla kan sa i chun kan i manh caan karlak te ah khan kei ka min kha Thang Chim Hmung an ti. Tangkun Jaw kha Kachin pawl nih Naga khi an thei bal ve lo cu mu ma kha Thang Khun Jaw an rak ti ve. A min a phunphun ngai tu Malaysia um chungah hin a ṭha ngai te. I tuni ah kan chim bantukin Nikhat hnu nikhat te Pathian bia kan ngaih tikah caan a vun rauh dodo tikah caan a vun sau dodo tikah hin a tuzan cu um ko seh timi kha minung kan lungthin ah a um kho men mu. Tuzan te hi cu kal loin ka um ko lai, tuzan te hi cu i din ko ning law timi kha kan lung ah a um kho. Tlik kan i zuam tikah khin zeitik caan khi dah a har bik ti si ahcun panṭai kan luh lai te khi mu. A hramthak kan vun thawk ka khin cun kan thazaang a ṭha he tiah kan i zuam hna i zei kan ti le bual a cotu kan ti le cu ti tlik zuamnak ah bual a cotu hna a dongh tiang a phan khotu hna kha hodah si ti si cun aa hnek khotu hna mu. A donghnak lai tiang te thaw he te a chuah i a kalmi aa hnek khomi nih khan a donghnak tiang kha an phan i tuni caan zongah dawtmi u le nau hna, nikhat cawnnak kan tuah, zan hnihnak kan si, zan thumnak kan si, zan linak kan si tikah khan tuzan zan khat te cu timi kha kan lung ah um kho men. Satan nih hin a ṭih bikmi hi Pathian mi fa hna nih a sin kan kir ṭhan hi a ṭih bikmi a si i amah sin kan phanh lai hi a ṭih bik si tikah hin he tiah dawh ṭhan a kan tim ve lai timi te kha tuzan ah thawngṭha bia kan luh hlan te ah thazaang peknak te vun ngei ta ka duh. Kha ti si ahcun Pathian bia kan ngaih tikah khan pakhat le pakhat ṭha tein kan ngai hna le tiah a hmasa bik te ah kan i chim ṭhan hna le mu. Kan mit te kan i zoh le i Pathian bia ṭha tein ngai u sih, ka hawi, ka kawi, ka dawt tiah kan i chim ta hna le mu. Okay. Okay. Ka lei kam cu na chim cang la mei? Khat lei kam na chim si ahcun khat lei kam vun i chim ṭhan hna usih atu mu. Pathian bia ṭha tein ngai hna usih tiah vun i chim ṭhan ta hna usih mu. Okay. Na hawi nih Pathian bia a ngaih cuahmah lio ah phone a tongh cuahmah ti si ahcun phone ti tikah Bible ca rel kha si lo. Facebook a kaumi na hmuh ahcun zeitin na tuah le kan ti kha? Oh, na vun chuh piak le na zal chung te ah khan i san ko mu. Pum dih tikah khan ṭha te khan pe ṭhan law cikhat cu a thinlung lai na te nikhat ah a theih te lai. Oh, Pathian bia inn chungah kan i pum ah mah liu nih amah nih khan dawtnak in ka phone ah rak ka chuhmi kha timi kha a chan chung vialte makha a philh kho ve lo mu. Makha ṭhatnak lei ah pakhat le pakhat thazaang i pe hna usih, ṭhatnak lei ah pakhat le pakhat kalṭi hna usih timi zong kha vun sawm kan duh hna. Pathian bia kan ngeihmi hi zeitik hmanh ah a lak si bal lo mu, zeitik hmanh ah a lak si bal lo i voikhat ah pa pakhat nih a timi cu Pathian bia hi ka ngai lengmang cang i zari ko tuah seh, ka ngeihmi a tam tuk cang i ka ngeih ciami hmanh hi ka tuah khawh lo caah atu zarh cu bia in ka kal lai lo ee tiah an nu kha a chim mu. Ah, kan pa kal ko usih, Pathian bia ngaih cu a ṭha a ti zongah a duh lo. Ka dua, kan ngeih ciami hmanh kan tuah khawh rih ṭung lo, a zari ko seh a ti tikah an nu nih an pa a timi cu kan pa, naite thla i meh ka chuanmi meh kha na thei te ma ti. A ruat i a ka thei te lo ti. Na mati si ahcun a luan cia thla lio i zarhpini bantuk caan ah khan rawl ka rak chuanmi meh ta na thei te ma ti. Ka thei te lo a ti. Makha pei si cu a ti mu. Rawl kan ei i me kan ei mi kha nizan ti ni ah dah zei meh dah kan ei te hmanh kha kan thei ti lo cu. Nate ei loin rak um u sehlaw kan pumsa kha thazaang a derthawm lai i zawtnak a luh khawh bantukin khan Baibal bia hi Pathian bia hi kan ngei lengmang ko natein kan ngeih lai kan philh lai kan ngeih lai kan philh ko lai nate khan nifatin te rawl kan eimi kha kan pumsa caah thazaang ṭhawnnak a si bantukin hin Pathian bia kan ngeihmi nih hin zeitik hmanh ah a lak a si bal lo. Pathian kan thangṭhatmi nih hin zeitik hmanh ah a lak si bal lo timi kha vun chim ta ka duh. Khua pakhat ah Khrihfa upa Pathian a thangṭhat zungzalmi zeiti a ton caan paoh ah Bawipa ka cungah a ṭha hallelujah te a chim lengmangmi um ti si mu. Zei a ton zongah hallelujah Bawipa ka cungah a ṭha ka caah a ṭha ti khan a chim lengmang i Khrihfabu chung ummi pawl nih khan an mit kam pah ti si mu. An mit kam pah i ya mi hi tu le tu te a ṭha hallelujah a ti lengmang a ti. Voikhat cu a hawipa he ramlak ah an kal i tiva kam te ah khin thing an va hau ti si. Thing an vun hau pa in khan hreitlung in khan a kutdong te khi aa cik sual i phuk te aa cik sual i aya a fak tuk te a vun au bak ah khan a hawipa nih cun hallelujah Pathian a ṭha tuk a ti ti si. Hawi fah cuahmah lio i hallelujah ti cu a ti he te kha thin khat nung pah mu Pathian a ṭha hallelujah ti an vun i sik pah lio ah khan a kutdong kha a kut vai a kut tin te kha a kutdong te kha tiva chungah khan a tla i a luang ti si mu. Mah tikah khan an char kho ti lo mu. Vun char colh i vun peh le vun kalpi ah khan cun vun ṭhit ṭha nawk ṭha cu mu kha kutdong lo in cun a um i hallelujah Pathian a ṭha hallelujah Pathian a ṭha ti a hawipa cu hmai cung kal a hmai cu a hnulei in cu a zul i a thin kha nung tuk ti si. Pathian a ṭha ti lengmang mi pa hi vun zoh ko tuah ning law a ti i hlei an vun kal cuahmah lio ah khan lai lei ti cu mu zei kan ti lai hri in tuahmi pawl khi hlei khi si tikah khan a hmai i Pathian thangṭhat pa bu in a kawipa a kal cuahmah lio cun a hnu lei in khan hlei kha a thawn zei kan ti lai a hnin chih tikah khan a hmai ummi cu phong te a tla a cung in cun um i kha Pathian na ṭha ko lo ma vun ti. A hawipa cu ti a tlak pawl cu a ṭha a ṭha hei ti ti cu a vun luang ṭha ma i an kawi fa in cun an i ṭhen ti si mu. Makha si inn an va phan i ma cu mah ni ah khan mah ni ah khan zei an tuah ti si ahcun an khua ah khan a hawipa cu ti nih khan a va fen thluahmah i khua cu a rak kir ṭhan kho ti lo cu mu. A kawipa lawng cu amah lawng cu a kut a bulmi pa cu a va kal i khua a phanh tikah mah ni ah vanchiat kan ti le cu atu Kawlram i a um zungzalmi bantukin khin zei kan ti lai simhmuh ṭhan pawl khi an rak ra ti si mu. Simhmuh ṭhan tlaih hnga ding pawl khan an rak ra i khua i ummi paṭhawng paohpaoh kha an zoh hna i kutke tlamtlingmi vialte kha ralkap tlak ding ah khan an kalpi hna i amah cu an check tikah a kut a bulmi kha an hmuh tikah a nang cu meithal zong kha na pu kho e lo i meithal zong kha na kap kho e lo an ti. Amah kha an chiah tak i an nganh tak i ti si mu. Mah tik lawng ah khan aa ruah ṭhan i e ka hawipa nih Pathian a ṭha a ti lengmang mi hi mahe pei a si hi. Ka kut hi thing ka atnak ah hin thing kan cehnak ah hin thing ka va hlamnak ah hin rak i tan hlah seh law atu hi ralkap tlak ding hi pei ka si a ti. A kawipa a rak ṭin ṭhan kha a hngak i zanlei sang ah khan mui nawn ah cu a kawipa cu ticin mi zong cu a rak ro dih cang i a rak ṭin pa cun Pathian a ṭha Pathian a ṭha a ti lengmang mi kha a rak ṭin i a mu i ka kawipa Pathian cu a ṭha a ti a va kuh ve ti si mu. Ya zeitindah naa thlen tiah thil sining kha a chim dih tikah zeizong vialte hi Pathian nih kan ca in a ṭha in a serpiak ko hi ta tiah an kawipa he Pathian te an thangṭhat ṭi e ti si mu. Ka chim duhmi cu Pathian sinah Pathian mi fa hna he kan ummi hi zeitik hmanh ah a lak si bal lo. Hallelujah. Hallelujah. Pathian a duhmi hna pawngkam i kan um khi zeitik hmanh ah a lak a si lo i biakinn kan rak ratmi hi zeitik hmanh ah a lak a si lo i Pathian bia kan ngeimi hi zeitik hmanh ah a lak a si bal lo timi te kha vun chim ka duhmi a si. Tuzan caan ah kan i ruahnak hnga dingmi Baibal ca te kan vun rel lai. Kan vun rel hlan te ah cakhat te vun ngai ta u law ti. Mah Baibal ca hi D.L. Moody nih a vun thi lai te ah a donghnak bik phung a chimnak ah a hmanmi Bible cacang a si. Amah hi a kum upa ngai cang. A kum upa ngai cang i a thazaang a der thluahmah cang. Mah lio ah hin Chicago khua ah khin thawngṭha chim ah an sawm. A i te a ngor ngaingai cang. Natein thawngṭha chim an sawm tikah a kei ka rian cu thawngṭha chim ding rian pei ka si cu. Zeiti ka si zongah thawngṭha chim ding hi ka nunnak thaw a dongh lai tiang hi Pathian bia ka chim ko lai ee tiah mu aa thawh ti si mu. Mah lio chan cu tlanglawng zong a rak um rih lo. Rangleng tein khin an phor i duhsah tein a hnulei te ahcun a i bu te cun a kal i mah tikah bia in a phanh tikah hin bia in pulpit hmanh hi a dir kho sasai lo ti si. Tihin pulpit hi aa hnoh pa i a vun dir i mah zan ahcun atu kan relnak hnga dingmi Bible cacang te hi a rel i phung a chim tikah minung mah zan i aa rak pummi minung tampi Pathian dawtnak an thei i an mitthli a hai i Pathian sinah khan surrender an rak i tuah timi te kha kan rak theihmi a si i D.L. Moody nih a rak chimmi Bible cacang te tuzan ah hin kan i ruah ve hna lai. Zeidah si ti si ahcun Luke dal 14 kan vun kau hna lai. 14 15 in khan relnak 15 in 24 tiang te kha kan vun kau hna lai. Bible ca a kan mi tete kan vun hmuh hna i ka lawm ngaingai. Bible ca aa kan lomi zong nih fung tein khan rel khawh nga ko. Luke 14 dal 15 in 24 tiang te kha kan rel hna lai i Pathian bia a si caah upatnak he maizahnak he ṭihzahnak he kan dihlak tein kan vun dir ta hna lai i Bible ca aa kan lomi nih khan na pawng kha vun share ve hna law vun siaherh ve law vun relter ve law kan dihlak kan aw kan chuah bu i zaangfahnak tein a bia vun rel ṭi ding in sawm kan duh ko hna. Kan dihlak kan hmuh si ahcun vun rel hna u sih. Cabuai i a ṭhu vemi pakhat nih cu bia cu a rak theih i Pathian pennak chung rawl danghnak i aa tel vemi cu zeitluk in dik Jesuh cu a ti. Jesuh nih amah cu a thawh i, Voikhat ah hin mipa pakhat a rak um i cupa nih cun rawldanghnak nganpi pakhat a rak tuah i cu rawldanghnak ah cun mi tampi a sawm hna. Rawldanghnak caan cu a tlun tikah a sinum kha ra cang u, zeizong vialte timh a si dih cang, tiah a sawmmi hna cu a ti hna, tiah a ti. Sihmanhsehlaw an dihlak in pakhat hnu pakhat cawnpiaknak kha an rak kawl cio. A hmasa bik nih a sinumpa cu a rak thawh i, "Ka ngaithiam ko, lo ka cawk ngelcel i ka va kal i ka va zoh lo ahcun a si kho lo," tiah a ti. A pahnihnak nih aa thawh i, "Cawtum tuahnak ka cawk hna i atu hi ka hneksak hna lai," a ti. Cucaah cun ka ngaithiam ko, a ti. A pathumnak nih aa thawh i, "Atu te pa nupi ka ṭhi i ka ra thiam lai lo," tiah a ti. A sinumpa kha a bawipa sinah cun a va kir ṭhan i cu vialte cu a chimh dih. Inn-ngeitu pa cu a thin a hung i a sinum cu a thawh i, "Khulrang in zatlang lam ah siseh, inn le inn karlak lam ah siseh, va kal law sifakmi si hna seh, kutzeng kezeng si hna seh, mitcaw si hna seh, pun dih hna," tiah a ti. Cun tlawmpal ah khin a sinum nih cun a thawh i, "Bawipa, na nawl bangin tuah a si cang, sihmanhsehlaw hmun a lawng ko rih," tiah a ti. Cucaah a bawipa nih khan a sinumpa cu a thawh i, "Khua le khua kar i lam ngan ah siseh, lam hme ah siseh, va kal law ka inn a khar nakhnga mi kha ratter hna. Hihi kan chimh hna, ka sawmmi hna nih khan cun ahohmanh nih zanriah hi an telh lai lo, a ti, tiah a ti. Pathian bia a reltu nan dihlak cungah Bawipa nih chuahnak rak kan pek piak hram ko seh. Kan dihlak kan vun ṭhu hna le mu kan i lawm tuk. Hi Mah te hi a rak rel i D.L. Moody nih hin phung a rak chimmi a si. Hi tuzan ah kan council te ah kan i chinchiah nak hnga ding caah kan lungte ah um seh tinak ca ding ah caah tlangtar ka duhmi cu takhen pheisa ti si mu. Takhen pheisa timi cu Bawipa nih a kan pekmi pheisa timi te kha si ko mu. Pheisa timi hi kan inn tete ah hin a rak phan cio ve si ko lo ma. Puai zawhnak hnga ding caah, birthday caah, wedding caah, silole graduation ceremony caah tiin mu a phunphun pheisa a rak phan tawn i pheisa sawmmi hna nih an i timhmi cu zei si ti si ahcun ṭhitum puai si ahcun puai ni ah khan rak ra hna seh timi kha an duh ruangah khan an rak rami a kan sawmmi a si mu. Mah te khi kan zoh le cangka tein aw ho le ho dah an i ṭhi um lai i a hmun hi khoika ah dah a si i a ni hi ni zeizat ni ah dah a si i kan kal ding hnga dingmi kan caan khi kan i tuak i kal ding kal lo ding timi kha pheisa zoh in khin kan i timtuah cio cu si ko lo ma ti. Kan i timtuah cio bantukin khan tuni ah mah Bible ca kan relmi hi Pathian nih a kan kawh auhnak khoika caah ti si ahcun vancung caah, vancungmi hna vancung kan phanh khawhnak hnga ding caah, Pathian nih a sinah ratnak hnga ding caah kham a kan tinak mu, invitation card mu, invitation a kan tuahmi, a kan sawmmi ca a si timi te kha tuni ah kan rel khawhmi a si. Mah tikah minung pakhat nih te puai tuah a duh tikah a sawm hna tikah ka i Lai bia te kha a aw ka pi sual lo te ka phang i ka pakhual kha ka hal lengmang i sunternak an ti si ko lo me. Sunternak timi te khi mah bia te kha kan hmuh khawhmi a si. Sunternak timi cu fiang do in kan chim si ahcun bia pakhat khat kan chim paoh ah e ti colh lo in khin a zungzal in reason a caung piah lengmang mi kha Lai holh in suntarnak kan timi kha a si ko, si ko lo ma ti. Kan inn ah hin ka fapa pakhat a um. Pathian zaangfahnak in inn ah hin ngakchia tete ka zohkhenhmi hna hi minung 13 an si. Bawlung team khat te bak khi an si. Ayan pahnih ka chia cia hna vun thlan awk ah khin mu. Naga lei khi an tam, Thantlang lei zong khi an um. Pakhat ka fapa te hi Malaysia apa hi rian a ṭuan i sithuhnak in si rua ka ti, inncung in a tla i a taitang a thi, a taitang a thi i Thantlang ah an tlunpi. An tlunpi tikah a nupi he an i um i kanmah kan u khi si ko, Laimi kan sual ning khi mu. Ma cu a ipa in cun a um pa in cun a nupi cu a sik lengmang, a vuak lengmang, a tho kho lomi khi mu, ihkhun cung in khi sik lengmang, a vuak lengmang i kan u nih a cal ta lo tikah a tlik tak. Mah tikah a fapa pakhat te lawng kha a tan tikah khan ma kha ka lak i sianginn ka kaiter i a ngakchiat tein mu. Mah bantuk tete khi mission field ka kalnak ah Naga lei zong khi an si, Kuki Chin pawl zong khi an um i ka hmuhmi hna ah mah chungkhar hi cu an harh bak ko, pa le an ngei hna lo timi tete khi inn ah khin siang ka kaiter hna. Pathian zaangfahnak in tukum ah pathum tanghra an awng cang. Mam tuk te khan mu inn ah khin ka vun zoh khan pah hna i makha ka fapa le chung ah khan pakhat a ummi cu rian ka fial fatin te khi ping le palo khi a su lengmang. Mah tikah ka hal tikah khin ka palh ti khi a chim duh bal lo cu mu. Saya alu phit lu li chano ah alu tuar a cheima alu phit tuar a vun ka ti. Voikhat cycle aa va cit, aa rak let hoi mu. Zeitindah na le ka vun ti tikah saya caw pawl kha ka vun hmu na i ka zohnak ah khan ka hrialnak ah kaa let a ti cu mu. Amah palh khi sim duh bal lo i ka fa rari hman ka ti. Na nunnak ah hin a harmi he zeihmanh si lo, kaa khat te bia kan cawnpiak men le ka ti. Hello a ka ti mu. Na nunnak i a harmi cu a dang si lo, hoke timi hi na har ka ti mu. Elo timi hi na har i na kan chimmi paoh ah hin suntarnak in na chim lengmang, na chim lengmang ah hin na nunnak ah hin a harmi hi zei si? Hoke timi te hi cawng pah tuah ka ti mu. Hoke timi chim tuah ka ti. Hoke ka ti. Hoke timi kha chim pah tuah ka ti. Hoke ka ti. Voi hra hrawng khi ka nolh ter i thaizing ah cun mah ning ṭhiamṭhiam kha si hoi mu. I Mah Baibal ca i kan relmi te i kan hmuh khawhmi cu zei ti si ti si cun Pathian nih a kawh auh hna ti si mu. Zanriah dumṭinak hnga ding caah a sawm hna i a ra hnga dingmi paohpaoh nih khan sunhternak he an alnak kong te kha kan hmuh khawhmi a si. Mah Baibal ca kan zoh tikah Israel mi hna hi minung pakhat le pakhat puai an tuah lai ah hin hlanlio chan cu atu bantukin invitation khat a rak um lo cu. Telephone um lo, Facebook in vun i kuat khawh nga lo cu. Mu hlanlio chan cu a minung bak kha i kal i kha mah ni ah hin rawl einak puai kan tuah lai i nupi ṭhitnak puai kan tuah lai i na ra kho lai maw timi kha i chim cio khi si, i hal cio khi si. Mu makha a hlang kan tein khin kal a si. A tlawm bik ah thlakua le kum khat aa duh ah hin an i chim cia i ti si thawng an i thanh cia. Mu mah ni mah ni ah maticun zanriah eiṭinak kan ngei lai, thlacamnak kan ngei lai, lehthahnak kan ngei lai i na ra kho te lai ma timi kha ṭha tein cazin an i tuah cia. Mu cazin an vun i tuah cia i a puai lai a neih ah khin an va kal ṭhan i an sal le ma si lo le an chungkhat nih ma sahlawh rualchan nih ma khan va kal ṭhan i kha thaizing kha puai si cang lai kha hmaizarh kha puai si cang lai kha a luan cia lio caan ah khan thawng kan in thanh lio ah khan ka ra kho lai na ti ruangah kan in chimh ṭhan mi a si tiah khan va sawm ṭhan kha a si mu. Mah ruangah Baibal ca atu kan relmi kha atu lawng i sawmmi hna minung kha an si lo. Zeitik caan tein dah rak sawm cangmi hna si? A hlan tein rak chimh cia cangmi, rak theih cia cangmi kha zeidah si? Va sawm ṭhan dingah kalmi a si timi kha kan hmuh khawhmi a si. Puai ni a vun phanh tikah pakhat pa nih a chimmi cu zeidah ka tuah a ti? Vawlei ka cawk ruangah e te vun chim na usih zei ti si vawlei ka cawk ruangah e te mu i pakhat nih cun a timi cu caw ka cawk ruangah oxen mu caw ka cawk ruangah e va zoh a hau e ka ra kho lo lo e a ti mu a rak el ṭhan ve. Pakhat nih a timi cu zei a ti ti si ahcun keimah cu nupi ka ṭhit ruangah ka ra kho ti lai lo e tiah sunhternak he bia kha an almi te kha kan hmuh khawhmi a si. A voikhatnak ka ra lai a ti ko na tein a ra lo tikah an rak chuah lo tikah a bawipa zeitluk in dah a thinhun timi te kha kan hmuh khawhmi a si. Nihin ah kan nunnak ah hin zumtu kan nunnak ah hin Jesuh Khrih cu kan thei ko, Pathian cu kan thei ko. Nizan tiang ah cawnnak ah kan kal. Cawnnak ah kan kal i a hmasa bik ah kan hmuhmi cu nizan i kan chimmi cu hodah Jesuh kha a si tiah fiang tein a hngalmi kha ho lawng dah a si? Peter lawng kha a si mu. Peter nih ṭha tein a theih tikah Pathian nih Peter kha a timi cu nizan i kan rel i a donghnak ah kan chim manh lomi cu nangmah kha zeidah pek na si lai ti vancung kutka tawh pek na si lai i I will build my church a ti mu. Ka Khrihfabu hi nangmah cungah ka sak lai i ka ser lai i tiah a timi kha a si mu. Makha nizan tiangah kan vun chim khawhmi kha a si i tuni ah kan vun zoh ṭhan tikah kanmah zong hi zumtu cio zong hi Khrihfa kan si hnu ah hin Khrihfa cu kan si ko na tein a caan caan ah hin Pathian rian ah hin I am busy kan timi le mu ah tuni cu ka manh doh lo i tuni cu caan ka pe kho doh lo i tu zarh cu ka tlamtling doh lo i bia in ka kal kho e lo, thla ka cam kho e lo, ah tukum cu zeikhom si ah Khrihfabu ah rian ka ṭuan kho e lo tiah kan i el lengmang mi hi ngaihchia ngaingai kan si. Hi nih hin tuzan ah a kan cawnpiak duhmi si timi kha vun chim ka duh. Kan pa Reverend Ceu Ham nih a chimmi mu keimah chimmi si lo mu, amah chimmi kha si. Khua e a ti mu, kan nu pakhat kha, kan nu le pakhat kha tipil a ing i tipil ka vun pek i tipil pek hlan ah khin cawnpiaknak ah khin ka chim e ka halmi cu Jesuh na zumh lai si ka vun hal ah ka zum ko lai a ka ti te mu. Zarhpini Pathian na biak lai si ka vun tikah ka biak ko lai a ka ti te. cheuhra cheukhat na pek lai si ka vun he tikah puzam nawl si lai a ka ti e ti mu. An pa kha puzam te si ko mu. I Pathian na biak lai ma tiah ka biak lai a ti cu mu. Zarhpini ṭha te bia inn ah na kal lai ma ka vun ti tikah ka kal ko lai e ti mu. Cheuhra cheukhat na pe kho lai ma ti kan pa nawl si te lai a ka ti. A chim awk bak ka hngal ti lo tiah a rak kan cawnpiak bal i mu mino kan si lio ah hin. A caan caan ah Pathian hi kan duh kan ti ko na tiin zumtu kan si kan ti ko na te hin a cheu buang lawng khi kan pek khawh i kan dihlak kan pek khawh lomi kha tuzan Baibal ca nih a kan cawnpiak duhmi si timi te kha vun chim ṭhan ka duhmi a si. I James dal li cang linak te kan ṭhutnak tein kan vun rel ta hna lai. Ṭhut bu tein vun rel ta hna usih. James dal li cang li te vun rel ta hna usih mu. James dal li cang li te kan vun rel ta hna lai. Zumh awk tlak lo minung hna, vawlei he i hawikomh hi Pathian he i ral a si ti kha nan hngal lo maw? Vawlei hawikom si a duhmi paoh nih cun Pathian lar ah an i ser ko ti si mu. Zumh awk tlak lo minung hna kan ti. Mu hodah ti? Hodah ti? Kanmah le kanmah kan i theih cun ṭha ko ti. Zumh awk tlak lo minung hna kan ti. Vawlei he i hawikom hi Pathian he i ral a si ti kha nan hngal lo maw? Vawlei hawikom si a duhmi paoh nih cun Pathian ral ah zeiti si an i ser ko ee a kan ti mu. Cawnpiaknak zong ah khan ka chim i a tam deuh he a ra lomi zong tampi kan um caah voikhat te ka vun chim ṭhan lai. Kan ngeih ṭhan lengmang ah khan kan nunnak ah a hlenh chih ve lengmang i mu vun ngai ṭhan hna u sih law. I Argentina ram i president pa khi president pa nih khin American nih history history kan ti le cu mu history tamai pinya shin Roger Upson he a rak hal. Ya America taih hi kan i khat ko i zei ruang ko ko hin dah Tawng America taih le Myauk America taih hi kan i dannak a si hnga tiah a rak hal. Mu i Kale i Tawng America taih timi cu zei ram pawl dah um ti si ahcun kan theih bantukin Brazil te hna mu, Mexico te hna, Paraguay te hna, Uruguay te hna khi an si cu mu. Makhi America taih chungah an um ve. Natein Kale i Myauk America taih chung i a ummi pawl khi America te hna, Canada ram te hna khi ram rum tuk ah an i chuah mu. Kan vawlei aa khat ko, kan ti aa khat ko i kan ngeihmi resource pawl aa khat ko bu in hin zei ruangah dah kan nih pawl vial hi kan sifa i an nih pawl vial khi zei ruangah dah kan rum hnga tiah a rak halmi a si. A hal tikah Roger nih timi cu keimah cu tamain pinya shin ka si. History can never lie mu. Zeitik hmanh ah tamai nih hin lih a chim bal lo i tamai timi cu fek tein a ṭih a ciah tein mu vun chimmi a si ruangah ka zoh khawh tawk ka theih khawh tawk kan chimh hmanh lai e te mu. Tawng America tai ram pawl khi nan i thoknak kan zoh tikah e te mu local people cu nan um ko. Natein Tawng America tai i a rak rami hna tam deuh hi Portuguese pawl an si, Spanish pawl an si ti si mu. Portuguese pawl an si tikah, Spanish pawl an si tikah annih cu zei ruangah dah nan ram hi a hram thok tein zeidah an i hmuitinh i zei khi dah hacang ah an i rial buin an rat ti si ahcun Tau America tai an rat tikah hin they seek for gold ti si mu. Sui kawl awk hnga ding caah, chaw le va kawl awk hnga ding caah khan aa rak thokmi an si ti. Ah zeidah aa sai a ti tikah aa sai tuk ta e te mu. America tai khi kan zoh tikah American ram kan i thoknak hi vun zoh hmanh law ti mu. England ram ah kan um i Pathian zalong tein kan thangṭhat khawh lo caah Mayflower timbaw kha kan vun i cit i kan rak ra hna i America tai khi kan phan i atu American khi kan phan ti si cu mu. Lawng cung in kan vun ṭum hlan te a hmasa bik ah kan tuahmi cu Pathian Baibal ca kan kau i Pathian na kan pekmi ram a si tiah kan pupa hna nih hin Pathian an rak ṭhangṭhat ee ti si mu. A hlan ahcun America khi Indian pawl lawng khi an rak um ve cu mu. Mah tikah atu i American tam deuh khi England in khin a rak pemmi hna an si. Zei ruangah dah an pem ti si ahcun Pathian kha zalong tein an thangṭhat kho lo. Mah lio ah siangpahrang chan a si tikah siangpahrang nih khan a sang bik biaknak lei zongah nawl a ngeih lai, ram uknak lei zongah nawl a ngeih lai tiah a si tikah khan an duh ti lo i kanmah a kan uktu cu Pathian a si lai tiah a duh lomi hna kha Mayflower timbaw an i cit i an rak ra ti si cu American ram aa thawknak hi mu. Mah ruangah a hram thoktu ram a rak thoktu hna hi ram an thok le cangka te a hmasa bik ah an i timhmi cu they seek for God ti si mu. G O D God mu. They seek for God ti a si. Mah ruangah pei American ram i president pawl nih biakamnak an tuah tikah a hmasa bik ah an tuah lengmang mi cu zei dah si? Bible ca an i tlei i biakamnak an tuahmi te hna i Bible ca chung i Bible ca chung i catlang pawl khi tampi an lak i American i bylaw constitution khi tampi Bible ca khi an chirhcharmi tampi a um i atu Malaysia te hna i refugee a kan lakmi te hna zong kha nanmah kha a hlan ahcun e mipem nan si i mipem pawl kha nan dawt hna lai timi pawl kha Bible ca pawl kha an lak i bylaw constitution ah khin an chiami a si cu. Mah ruangah Roger Upson nih a timi cu president a ti mu Argentina president pa ti kha vun zoh hmanh Tawng America tai pawl i ram nan i thawknak ah nan sin i a rak pemmi hna a rak phantu pawl nih an i timhmi cu zeidah sui ngun chawva ka kawl lai timi lungthin lawng a ngeimi in aa thawkmi an si ti mu. Natein kum saupi a vun rauh tikah atu ahcun sui ngun cu sui khor cu an i hmu ko lai an rum ko lai natein generation by generation kan timi chankhat hnu chankhat a vun rau tikah America tau America tai i ram pawl hi zei kan ti lai ram sifak ah nan i chuahnak a si ti mu. Ka lei cu zei in dah an i thawk? A hram thawk kha zei in dah an i thawk? Pathian he an i thawk tikah Bible ca he an i thawk tikah a hram thawk ahcun ee an dar thawm ko lai na tein nikhat nu nikhat Pathian nih a umpi hna tikah Pathian an theih tikah an ṭhawng chin lengmang, an ṭhang chin lengmang, an ṭhawng chin lengmang, an rum chin lengmang tikah ram ṭha, ram nuam ah aa cannak a si ee timi ti kha kan hmuh khawhmi a si. Mino pawl sin zongah ka chim cang kha Harvard University hna khi zei in dah a rak thawk ti si ahcun Reverend Harvard timi pa nih an khua te ummi ngakchia pawl ca a cawng kho lomi pawl a hmuh hna tikah ca a chimh hna i inn i a ngeimi home library te khi dakaw a hman i sianginn fate an vun i thawknak in khan dusa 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 in a ṭhang i nihin ah mino tampi nih ca cawn kan duhmi Harvard University hna khi a rak cangmi a si. A hramthawknak kha zei in dah an rak thawkmi si? Pathian duhnak, Pathian ṭihnak, lungthin ṭha he an rak thawk tikah kum saupi a rauh tikah Pathian thluachuah kha an hmuhnak a si timi kha kan hmuh khawhmi a si. Hallelujah! Hallelujah! A hramthawk ah sui a kawlmi nih a donghnak ah zeidah a si? Sifahnak an hmu i a hramthawk ah Pathian a kawlmi nih atu ah an har ko na tein khan kum saupi a rauh hnu ahcun Pathian thluachuah he a nungmi miphun ram ah an i cangmi kha history nih hlan khawh loin kan hmuhmi a si timi te kha mu kan hmuh khawhmi a si. Mah ruangah zumtu hna ah hin kan nun ah hin a poi ngaimi cu zei si ti si ahcun makha Pathian rianṭuannak le Pathian caah kan ti ahhin sunhternak kan ti lengmang mi te kha a poi ngaingaimi a si. Tuni caan zongah minung pathum nih an timi cu pakhatnak pa nih zeidah a ti? Vawlei ka cawk cang caah va zoh ta a hau i kaa manh lo i ka ra kho lai lo ee tiah a ti. Mu. Vawlei timi cu zeidah a si? Vawlei cu sui ngun chawva kha a chim duhmi kha a si ko. Mu. Zeidah a zoh ti cu a tang lawng kha a zoh i van a zoh lomi kha a si ko. Mu. A tang lawng kha a zoh i van a zoh lomi kha a si ko. Vawleicung kan nun ah hin Pathian nih a kan duhmi hi vawlei thilri hi rum tein ngei hna seh ti hi a kan duh ko. Ca thiam hna seh ti hi a kan duh ko na tiin a kan duh bik piak bikmi cu Pathian hi a hmasa ah i thim hi Pathian nih a kan duh piak lengmang mi a si. Hallelujah. Hallelujah. Christmas caan kan vun phan tikah kan hmuh khawhmi cu mifim hna kha khual an tlawng i an ra i an ra an ra i Jesuh Khrih kha an rak biak timi te kha kan hmuh khawhmi a si. Zei ruangah dah zan thangmang te ah dah khual an tlawn ti si ahcun annih a si a le pa ram pawl khi a lin tuk tikah mu thingkung le a um lo tikah khual an tlawn khawh caan hi zan lawng a si cu. Chunan i te zan ah khin khual an tlawng i a mui tukmi mah zan chungah khin te ganda riah chungah khin lam an tlau khawh lo nak hnga ding caah an zoh a hau lengmang mi cu zei si van i ummi arfi kha a si. Pathian minung hna kha Pathian biak duhnak an ngeih tikah an lungthin ah Pathian kawl duhnak an ngeih tikah khin Pathian nih a chiah sawsawh hna lo cu lam an tlau khawh lo nak hnga zan ah zei in dah a hruai hna ti kha? Hello, zei in dah hruai hna kha? Arfi ceu lam kan hruai Bethlehem khua ah te hla kan sak lengmang kha si ko lo ma mu lam a hruai thluahmah hna ti si. A muimi chungah lam an tlau khawh lo nakhnga van in Pathian nih arfi in lam a hrui hna e ti si mu. Mah nih a sawh duhmi cu nihin ah vawlei ah a tlau thluahmah mi hna kan dihlak kan nun kha a tang lawng kha zoh ding kha si lo i zei kan ti lai mifim hna nih lam ang tlau lo nak hnga ding caah van kha an zoh bantukin khan tuni caan ah van arfi nih a hruai hna bantukin khan tuni ah vawlei kan nun chungah hin lam kan tlau lo nak hnga ding caah Pathian nih a kan pekmi a ṭha bik laksawng cu Bible ca hi a si. Hallelujah. Zeidah si? Bible ca hi a si. Kan rel tikah hin vawlei ah nun kan tlau lo nak hnga ding caah Bible nih a kan cawnpiak lengmang cu. Bible kan i zoh tikah zeidah ka chambau i zeidah remh ka hau i zeitindah kan innchungkhar hi ka hrui hnga ding a si i kan Khrihfabu hi zeitindah kan hrui lai i kan ram hi zeitin kan hrui nak hnga ding timi hi lam a tlau khomi vawlei mi hna caah tlau hna hlah seh tiah Pathian nih zeidah a kan pek? Bible ca a kan pekmi a si. Mu Bible ca a kan pekmi a si. Rel hna usih, i cawk hna usih. Mu inn ah fung pakhat cio kan ngei cio. Nain Bible ca uk khat cio kan ngeih lomi hna hi ngaihchia ngai kan si cu. Si ko lo ma? Nu le pa nih kan fale telephone an ngeih lo si ahcun an mithmai bi lai kan ti hna i a kan hauh ah kan ngeih a chia i kan cawkpiak hna. Natein kan fale caah san a tlai bak kan timi Bible ca ukkhat cio cawkpiak hna hi kan philh sual maw? An chuah ni te ah ca an rel khawh cang ahcun Bible ca te ṭha tein ukkhat te cawkpiak ko hna. An min te ṭial piak hna law ka fa mihi na nu le na pa keimah nih ro kan in chiah khawhmi a si tiah na pek tikah a nun chungah zeitik hmanh ah a philh khawh lo lai lo dingmi thil a si. Hallelujah. Kan i dawtmi hna hi i pe hna u sih. Si ko lo ma? Nih Bible ca cu kan i cawkpiak lo, phone kan cawkpiak hna, game an i ka i khan chungah anmah lawng an holh lengmang, au lengmang i ka fa hi a hrut cang hama nan ti mu. A hram thoktu kha ho dah si? Nu le pa dawk kan si ko cu. Mu. Kal hnga dingmi lam kha kan kal hmasa lo i a kal a har lo hnga dingmi tu kha kan pek hna kan zulh hna tikah a donghnak ah lungrethei ngaihchia le ṭap ai in ummi kha ho dah si? Kanmah ṭhiamṭhiam kha kan si mu. Lam an tlau lo nak hnga ding caah zultu hna nih khan zeidah an zoh? Sorry, mifim hna nih khan zei an zoh kan ti cu? Arfi kha an zoh. Arfi cu van i ummi arfi cu mirum zong nih a zoh khawh cu, misifak zong nih a zoh khawh mu. Siangpahrang zong nih a zoh khawh i rian ngei lo tu pa zong nih a zoh khawh. Muidaw zong nih a zoh khawh i muidaw lo zong nih kan zoh khawh i A biapimi cu zeidah a biapi? Zohtu kha a biapimi a si. Zohmi paohpaoh nih cun hmuh khawh dihmi a si. Pathian a dawtnak, a vel le a Baibal ca i a kan cawnpiaknak lam a kan hruainak hi a duhmi paohpaoh caah cun a zungzal in welcome kan si ko timi kha kan chim duhmi a si. Ngaihchia ngai a simi cu pakhatnak pa nih zei a ti? Keimah cu zeidah ka va zoh ta lai a ti. Vawlei ka cawk caah a ti. A tang lawng kha zoh i a cung i kawh auhnak Bawipa kawh auhnak kha a almi te kha ngaihchia ngai in kan hmuh khawhmi a si. Mawlai khua ah khin mission field kan ṭuannak ah kan um kan upa Ku Taung Sui kan timi pakhat a um. Amah hi Kawl in aa thlengmi a si. I zei ka ti lai, aa thlenmi a si tikah tatti khan ta pawl, hlasak ta pawl zong hi zeihmanh khi a thiam lo. Natin Pathian hi a duh tuk i hawi an chuahmi khi a hmuh tikah khin tatte khan ka duh ve ti si mu. Voikhat cu biakinn ah rak ra i tatte a khan. Ralkap si kaw Lai a pa a nu le a pa khi Lai an rak si natein Kawl lak i a tlaumi khi a nupi khi Kawlmi a va ṭhit tikah a tlau cangmi khi si. Makha Pathian dawtnak a vun thei tikah a um kho lo, a celh lo i a voikhatnak tette khanmi khi a rak kai i mi vialte cu an dai dih i zeidah chim hnga tiah dadi aa suai. Ralkap cu si kaw te a vun suai. Tamaro ta a mi tamaro ta a phah te hmasa cu mu a vun chim mah di le cangka te Jesuh Khrih nih a ka kham caah kaa lawm. Mi vialte kha an khamh ve hna. Hallelujah a vun ti. Amen vun ti a ṭum mu. Mah te khan tette khannak he aa thawk. Aa thawk i kum ruk zei kan ti lai thla ruk kum khat hrawng a vun si ah khan tlawmpal te a ṭhangcho chin lengmang mu. Tu cu hla ka sa lai a ti hla a sa mu. Hla cu pei nawn cun a sak i hla kan sak tawnmi As the Deer timi kha sazu nih rial ti dai timi kha a duh bangin khan ka nun nih Bawipa nangmah kan duh timi hla te kha verse khatnak a sak chorus nak a sak namai ai chorus i verse nihnak a vun sak mi kha a vun pha nih ရွှေငွေထက် ကိုယ်တော်ကို သာတောင်းတပါ၏ကိုရောသာဖြစ်သိမ့်နိုင်၏တမိတေခါဖန်စလမေရွှေငွေထက်ကိုရောကိုအဝံဖန်ဘခအငိုလယနငိုလကန်တေအာမေချိုကတော့ခုရီလောကစားရီလောတေကျွန်တော်ဒါတော့မလုံနိုင်သေးတော့ဒီအပိုက်ကိုတော့မဆိုသေးဘူးအတေမို့အေးအနုနိခင်မခေတမ်ပီဖူစင်ကန်နီနာတေအင်မို့ A nunnak a ummi cu ka tuah khawh rih lo caah hin ka sa rih lai lo a ti cu. Mu. Kum ruk kum sarih a si tikah mah hla te cu a vun sak ṭhan i mu. A nunnak in sui le ngun chaw le va nakin hin Bawipa cu ka duh deuh ko ee tiah aa thim tikah khan a vun sak ṭhanmi kha Kawlpa pakhat nunnak in kan hmuh khawhmi a si. Nizan ti ni aa thlengmi nih khin a kan thah deng cu. Kum saupi Khrihfa a si cangmi minung kha a kan thah dengmi kha kan hmuh khawhmi a si. Mu tuzan ah pakhatnak kan timi cu kaa manh lo tiah suntarnak he a chimmi bia nih zeidah a zoh ti si ahcun vawlei ka va zoh ta lai ee a ti mu. Pahnihnak pa nih zeidah ka zoh ta lai ti? Caw ka va zoh ta lai ee ti kha si ko. Mu chim duhmi cu zei si cun caw ka va zoh ta lai timi kha business kan timi kha si ko. Rian kan timi kha mu ka rian kaa manh rih lo caah caw ka va zoh ta lai timi cu a ka rian a lawn lo caah ka si kho rih lo caah tuzan cu ka ra kho rih ai lo tiah a chimmi kha a si. I Satan pawl khi Satan pawl khi missionary conference an tuah ve ti si cu mu kum khat voi khat mu kan mah lawng tuah khi si loin Satan pawl zong khi conference an ngei ve ti si. Kum khat voi khat an vun tuah i report kha pek cio si. Youth department nih nan pek bantuk, women nih pek bantuk in khin Khrihfa upa nih nan pek bantuk in pastor nih pek bantuk khan report an pe ve. Pakhat pa kha tho e tukum chung zeidah rian na ṭuan khawh a vun ti. A kei rian ka ṭuan khawhmi cu san ka tlai lo. Khrihfa pawl lawng an i cit lio bak ah timbaw nganpi an i cit lio bak ah thlitu ka hranter i an dihlak in thi viar in ka tuah hna a ti. A kut cu bengh cio te se pur ṭhawng tuk a mak tuk an ti mu. Appreciate an vun tuah cio. Aha um ta rih an thih dih cu a si ko natein Khrihfa pawl an thih dih cu a ṭha natein an thih lai ah zeitindah an um tiah a hal hna ti si mu an hal tikah ah thlitu nih a vun hranh i zei kan ti la hlaing pawl mu tilet pawl a vun tho cuahmah lio i he tiah aa hnin cuahmah lio zongah Khrihfa pawl dang ai an khuk an i bil i Pathian an thangṭhat i thla an cam ko tu thla an cam ko cu a vun ti ka a mihrut pa mati an thi si ahcun khua an phanh lai vancung pei an phanh lai cu ti mu nangmah kan pe lo ti si vur ti cun a ṭhu ṭhan ti si pakhat kha vun tho lik malak in khan vun tho i report cu a pe ve kha kei cu san ka tlai lo i rian ka ṭuan khawh mi te cu e a dang se lo te Khrihfa mi pawl kha he te hram ding in khan Khrihfa mi pawl thongthlak ding in thah ding in khan vawlei cung ummi siangpahrang pawl ka tukforh hna te se mu ka tukforh hna i siangpahrang pawl an lungthin ah rian a ṭuan ciammam i Khrihfa pawl an fuat khawh ning hna hi khuaruahhar se ti se mu Khrihfa pawl an auh hna an hram hna an thah hna e ti tikah zapi cu an i lawm tuk i kut cu an beng te se Satan pawl kha mu Khrihfa pawl e hram khawh hna te ye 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 an te an i lawm tuk te se kha ti si ahcun vun chim ve tuah an thih lai ah zeitin dan um te Khrihfa pawl dang ai kan vun hrem cuahmah hna zong ah khin dawkaw thla an cam cu mu he tiah kan tuk zongah hallelujah te au mi hna an um mu Jesuh Khrih kha na zum te lai ma na zum lo si ahcun na hawng kan in tan lai kan in thah lai i na zumh ko si ahcun kan in kan in thah lai i na zumh te lo si ahcun kan in luatter lai te zongah thihnak in khan Jesuh hlawt kha an ṭih deuh ee an donghnak tiang te thlacam bu tein Pathian thangṭhat hla sak bu tein an thi cuahmah ee a vun ti tikah a Bawipa nih timi cu nang zong a hmak zeihmanh na ngah lo vun ṭhu ṭhan vun ti seh mu pakhat pa kha vun tho i khi hriang lei bik te khan vun tho i Satan lakah a fa bikmi te khi si mu kei cu zei tuah khawhmi te ka ngei lo ee te a thok mu zeitin na tuah te ka vun kei cu atu bantukin Khrihfa pawl zong kha ka hrem hna lo te mu macun Khrihfa pawl zong kha he tiah hneksaknak zong temptation zong zeihmanh ka pe hna lo ti mu Khrihfa mi pawl tactic ka hmanmi cu zei dah si ti si ahcun caan tampi a um rih ko timi te kha an lungthin ah ka chiah hna ee ti si mu thaizing a um rih ko duhsah tein hmailei ah kan tuah khawh te ko lai timi te kha an lung te ah ka chiah hna i Khrihfa pa pakhat kha zingka a tho thla vun cam nik ah khan a a poi lo tuni cu ka cam lo zongah thaizing ka cam te ko lai a ti thaizing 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 a ti lengmang i a thih tiang a cam bal lo ti si pakhat pa kha cheuhra cheukhat ka pe cang lai a vun ti aa tim bak ah khan a tuzarh cu kan har deuh a vun ti i cheuhra cheukhat a chiah ciami chung khan a lak i a hman ṭhan ti si a vun hman ṭhan i ticun ticun cheuhra cheukhat a pekmi nun in khan pek ti lo bak in khan a um ee ti khan mu pakhat nu pakhat in Khrihfa pawl ka hneksak hna tikah tampi Khrihfa tampi biakinn an phan ti lo ee ti si tikah ee ti an i lawm tuk i kut an bengh i khama pa te kha ra tuah ra tuah ra tuah vailam tah nganpi kan pek lai ti si Satan pawl nih khan su an pek ee ti si mu Makha Martin Luther nih a rak chim balmi a si i tuni ah kan vun ngei tikah khin midang khi kan va ruah lai na tein ho kong dah a kan chimmi si kanmah kong kha a kan chimmi a si. Hallelujah. Hallelujah. Sunhternak ngeih lo tein a kan ti. Mu kha a donghnak ah hodah si ti si ahcun Maya nih letṭhat babi ti nupi ka ngei ruangah ka ra kho rih lai lo ee timi kha zei kha dah a kan chim duhmi si ti cun family kha a kan chim duhmi si. Chungkhar pa kan pek tuk tikah a caancaan ah Pathian sinah zeiti si kan kal kho tawn lo. Baibal ah a kan timi cu a nupi mu a va a far le mu a fale a hua lomi cu ka zultu nan si kho lai lo ee a kan ti kha. A hua kan timi kha huat timi kha mino pawl cawnnak zong ah kan cawn cang. Va huat timi kha hate timi kha si loin dawt deuh timi kha a hman duhmi si mah what te hi mu. Chim duhmi cu kan nupi le kha kan dawt ding a si. Natein kan nupi le nakin Pathian kha kan dawt deuh ding kha Pathian nih a duhmi si. Hallelujah. Kan fale kan dawt ding a si. Va huatter kha si lo. Kan fale kan dawt hna nakin kha hodah kan dawt deuh ding si? Pathian kan dawt deuh dingmi a si timi te kha family timi te nih hin tuzan ah a kan cawnpiak duhmi si timi te kha vun chim ka duh. Mah ruangah dawtmi u le nau hna, tuni ah Pathian rian ah sunhternak zeitluk in dah kan nun hlun ah hin a rak um i tuzan thawngṭha bia kan ngeih tikah hin kanmah le kanmah i ruat ṭhan hna usih mu. Ah, kan khua nih chairman hna rak kan ṭuanpiak ko. Mino nih tukum cu zeikhom si ah nangmah hi mino chungah rak kan pek piak ko. Sunday school siasiam ah i tel ve ko kan i sawm hna tikah mu Pathian rian ah pakhat le pakhat kan i sawm hna tikah hin suntarnak um lo tein al lo tein Bawipa nih damnak pei a ka pek cu. Hi ka nunnak hi a ka hlanhmi si i hi ka nupi le ka fale vialte hi Bawipa nih a ka pekmi a si i ka rian zong hi Bawipa nih a ka pekmi a si i vawlei lawng hi zoh ding si lo i van hi zeidah si zoh in nun ding ka si timi hi fakpi in i ruat hna u si timi te kha vun chim ka duhmi a si. Ka hla kan sak lengmang kha Keimah lungchung ah rung um tuah. Zei kan te kha? Nang caah umnak hmun ṭha a um. Kan vun sa tuah le. Keimah lungchung ah rung um ko tuah. Nang caah umnak hmun ṭha a um. Kan sak lengmang cu a si ko lo ma? Hla in lawng ma kan sak lai i kan lungthin chungah hin Pathian hi hmunhma kan pe maw? Suntarnak in Pathian rian hi kan al lengmang sual maw timi hi fakpi in i ruah ka duhmi a si. Christmas thla a vun phanh tikah ngakchia pawl nih Sunday school ngakchia pawl nih drama an piah ti si. Mu drama an piahmi cu zei si ti si ahcun Joseph le Mary kha nau a pawi tikah khua hlatpi in a ke in an rak rat tikah an ba ngaingai cang i thaba taktak buin an vun rat i Ṭekhu khaan chung an vun lut tikah kutka vun king tikah ṭekhu khaan a ngeitu pa nih khan tuzan ah a khaan a lawng ti lo timi kha drama an piah hnik. An siama nu nih cun ṭha tein a chimh hna ngakchia pawl cu. Ngakchia tete kha an thiam tuk ti si mu. Drama an piahmi kha Mari zong nih khan nau aa pawi i a fah ning dan a intuar ning dan kha ṭha tein tio a sau. Joseph zong nih khan ṭha tein tio sawng i an vun rat tikah ṭekhu khan paisin a ṭuanmi ngakchia pa te kha kutka rak king tikah dau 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 ti tikah a chimnak a chim hnga dingmi kha zei ti si a khaan a lawng ti lo a full di cang ti kha chim ding kha a si. Natein Tayo Sawng pa in khin Pathian thlarau nih khan mah pa te kha a lung ah khin a suk tuk ti si mu. A zoh tikah Mari kha a zoh tikah a ngaihchia tuk cu mu. Nau a pawimi te a thilpuan te a chia te a hmuh tikah khan a cal te lo. Mah tikah khan a timi cu a khan um lo vun ti ding kha aa harh ngai cang. Natein a siama nu nih khan a zoh i a um te lo tiah um te lo tiah te khan state hnu lei khan rak chimh te si mu. A khan a lawng ti lo, va kir cang ko u, ti khan a chim. Mari le Joseph cu Joseph Joseph kha an vun kal i tlawmpal ah khan ṭekhu khan ngeitu pa ngakchia te u mi nih a celh hoi lo. Mu Mari kha zoh i a zaangfak tuk i Joseph le Mari tiah a auh hna ti si. A hnu lei vei kalaka phen cu siama nu cu ehe kan lo cang ti thinphang tuk. Joseph le Mari um ta ri u vun ti hna. An dai dih zeidah chim hnga tiah. Ṭekhu khan cu a lawng lo na te in e ti mu a khan a khat dih cang na te keimah ihnak khan a lawng ko a ti ti si. Ho ihnak khan dah law keimah ihnak khan a lawng e te khan a ti si mu. Natein teo a saumi Joseph kha a fim ve ko a poi lo a poi lo caw inn te tu ah khan kan va it ko lai a ti. An pahnih cu an i hrui i an kal ṭhan e te se mu. Mah tuanbia te khi Sunday school sangakchia pawl kan chim lengmang hna tikah a ka vun ruah ṭhan ah khin vun ruat hmanh u si lo mu. Mah Baibal ca kha a tak a si cu. Ṭekhu khan a ngeitu pa nih a timi cu a khaan vialte kha zei ti si busy a si ee a lawng ti lo ee a ti mu. Vawlei sual a kan khamhtu hnga dingmi pa Jesuh Khrih a vun chuahnak hnga dingmi hmunhma kha mah zan te ah khin rak pe selaw vun tuak hmanh u law mu. A khaan dihlak a lawn lo hmanh ah atu nai bantuk in a ihnak khaan te kha rak pe sehlaw Jesuh Khrih chuahnak hmun i a inn khi zeitluk in dah man ngei in aa chuah lai timi kha al awk a ṭha lomi a si. Si ko lo ma? Nihin ni tiang te Israel ram an kal lengmang i Jesuh Khrih a chuahnak hmunhma te khi minung tampi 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 nih an rak kal cu. Si ko lo me? Mah ruangah tuni caan ah tuzan caan ah dawtmi nulepa u le nau hna vun ruat ṭhan hna usih. Keimah lung chungah ka mun sa ta hmanh le keimah lung chungah rung um tuah nang caah umnak hmun ṭha a um. Keimah lung chungah rung um ko tuah nang caah umnak hmun ṭha a um. Kan lungthin chungah hin Jesuh Khrih hi a um taktak maw? Jesuh Khrih hi hmunhma kan pe maw? Hmunhma kan pek si ahcun kan dawtmi hna caah rian kan ṭuan ah hin kan ba lo cu mu. Pathian kan dawt ahcun Pathian rian ah hin suntarnak um lo tein kan ṭuan ko lai dakaw mu. A donghnak te ah sibawipa pakhat a rak um i biakinn re ah hin sibawipi a si natein cathiam bik Khrihfabu chungah a rum bik a si natein biakinn pumh a dih le cangka te hin biakinn hi a phiak lengmang ti si. Hmunthur pawl khi a char lengmang i rian a ṭuan lengmang tikah Khrihfabu chung ummi pawl nih an timi cu sibawipa nang cu kan ning ngeihchunmi mifim na si. Zeihmanh ṭuan lo te khan ṭhu ko law, i pum law, i pum dih hin ṭing ko law, tiah an ti ti si. A timi cu pastor pa ti sibawi ka sinak hin nanmah lawng nih pei na kan theih cu a ti. Pathian nih a theih ṭung lo ee ti mu. Pathian nih a theihmi cu zei dah si ti si ahcun bia inn chung te i hmun ka phiahmi te hi dawkaw Pathian rian ah ka ti khawh tawk tein ka ṭuan khawhmi hi dawkaw zarkhat ah niruk chung vialte hi mizaw ka zoh lengmang tikah kaa manh lo tuk. Pathian rian ah kaa tel khawhnak a um lo. Chaw le va lawng pek kha ka duhmi a si lo. Ka nunnak hrimhrim, ka pum hrimhrim nih hin Pathian rianṭuan hi ka duh caah kei cu phungchim zong ka thiam lo. Thlacam zong hi ka thiam lo i phungchim cu pastor te nan rian a si. Thla cu kan campiak hna. Ka Khrihfabu ca te ah hin Pathian caah hin rianṭuan ka duh ve ruangah hin biakinn te hin hmun ka phiak lengmang mi si. Rak ka thloh duh hlah law te mu. Ka sibawi sinak hi vancung kainak ah a si lo ee ti. Vancung ah a ummi vialte hi vawlei ka nun chungah atu bantuk te i kaa pumpekmi te hi dakaw Pathian record ahcun a um lai cu ee tiah a rak chimmi a si. Dawtmi u le nau hna, tuni caan ah Pathian rian ṭuan khawhnak caan kan ngeih lio te ah hin suntarnak um lo tein rian hi ṭuan hna u sih. I cawnpiaknak zongah ka hman i a thar tampi nan um caah mah hri te hi voikhat te mu kan vun zoh ta hna le vun zoh ta hna man u sih. Mah hri te kan zoh tikah mah te hi kan hramthawknak a si. Kan nu le paw chung in kan chuahnak hmun te hi a si i kan nu le paw chung in kan vun chuah tikah kan vun nung thluahmah i kum hra kan si, kum 20 kan si, 30 si, 40 si, 50, 70, 80 a si i Salm dal 90 caang hrana kan timi cu kan nun hi kum 70, kum 80 te lawng a si ko ee a kan ti. Mu Genesis chung kan zoh tikah vawlei kan nunnak hi kum zeizat dah si ti cun kum 120 kan si. Mu Vun tuak hmanh u, vun zoh hmanh u law kan dihlak tein mu. Mah kan nun chung caan i a vun dongh caan te khi a va phan te lai i Malaysia ah ma, Kawlram ah ma, Singapore ah ma, Australia ah ma, America ah ma kan thei lo. A hmun kan thei lo. Mu. Zeitindah kan caan a dongh te lai timi aa theimi kan si lo. A fiangmi cu nikhat ahcun vawlei ah hin khualtlawng bantuk kan si i minmei bantuk kan si, a zaam ṭhan te hnga dingmi kan si. Kan caan hi zeite lai a va dong te ko lai cu mu. Mah te he na va thih ni te khi si ko. Kan caan a va dongh ni te. A kan dawt cuahmah mi kan hawile nih zan khat an in ṭhutpi lai. Zan hnih leng an in ṭhutpi kho e lo. Kan pum chung i ummi thil vialte a kan phoih dih lai. Mu. Sui ṭhi na ngeihmi, sui tumbul na ngeihmi, sui kutdong hrolh na ngeihmi vialte vawlei cung i vawlei kha na zoh i na kawlmi vialte kha an phoih dih te lai. Kan pawng ah an ṭhu lai, family caah ee tiah rian kan ṭuan lengmang mi kha, chungkhar caah ee kan ṭuan lengmang mi kha nikhat a kan ṭhutpi lai, nihnih a kan ṭhutpi lai i thlan hmun ah a kan cawi te lai i a kan kalpi te lai. Si ko lo ma? Kan ngeihmi vialte, business vialte kha kan kaltak dih te lai i mihi kan donghnak ni te si ko. Mei mah di ah hin mah hri hi vun zo u law a sau ngaingai i mihi makha zei te si ti si ahcun vawlei kan nun chungah mah hri hi dong lo in a ummi hi Bible nih a kan timi zungzal timi kha a si. Na zumh si ahcun Jesuh Khrih na zumh si ahcun vancung ah zungzal nunnak na hmu lai i na zumh lo si ahcun Pathian thinhunnak kha na cungah a um lai i hell ah na tla lai timi kha Bible nih fiang tein a kan cawnpiakmi a si. Hell hi tu le tu te Jesuh Khrih nih a chim lengmang a nun chungah hin mu atu le tu te a kan chim lengmang i vun tuak hmanh u law hi caan te hin dakaw kan bui ko cu hi hi karlak te ah hin mu kan bui i hi zungzal nunnak caah hin kan philh lengmang i Pathian a rian le Pathian i a kan fialmi pawl hi sunhtarnak kan kawl lengmang i ka manh lo e caan ka pe kho rih lo e mu ka fale caah hin e tiah kan ti lengmang mi hna hi tuzan caan ah mah hri te hin vun ruat ṭhan hna usih law keimah ka lung chungah Pathian a um ko timi kha a bia le a hla lawng si loin kan nunnak hrimhrim ah hin Pathian caah i pe hna usih timi te kha vun chim ka duhmi si. Tlawmpal te caan a sau deuh sual vun ka ngaithiam u law kan chim kan relmi cungah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak hram ko seh.